COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. Hmasabik ah mask kan i ṭet hlan ah hand in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. E, mask kan i ṭet tiin khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Tutan Hakha Net nih thawng an rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Nawidam dilnak ding ahhin billion 10 hrawng a dih ding a si. Kan dil khawh ahcun Hakha hi dinti harnak in kan luat ko lai tiah Minister Pu Su Ṭhen nih a chim. Tanghra caminpuai result August thla ni kua suimilam zinglei 12 le cheu ah an thanh lai. AA le Myanmar ralkap kahdohnak a chuahnak hmun a tam deuh cu mecazin tar khawh a si lo. Hakha ah mecazin aa palhmi ramh ṭhan ding August ni 5 tiang minung 350 leng an si cang. Lebanon ram thil puakmi ruangah minung tampi an thi. Tualsung thawng ka rak chim lai. Nawidam dirnak ding ahhin billion 10 hrawng a dih ding a si. Kan dil khawh ahcun Hakha hi dinti harnak in kan luat ko lai tiah Minister Pu Su Ṭhen nih a chim. Nawidam dirnak ding ahhin tangka billion 10 hrawng a dih ding a si. Billion 2 a um cang. Kan dil khawh ahcun Hakha caah tampi thil ṭha a chuahpi lai i dinti harnak zong in kan luat ko lai tiah Chin ramkulh cozah sipin le Electric Minister le chimphawnnak nawlngeitu Pu Su Ṭhen nih a chim. Nawidam hi zei ruang ah dah dil kan timh ti ahcun Hakha le Falam dinti hmuh khawhnak ding tiin Laiva dam hi ruah a si. Atu cu meng 23 hlat in Falam ah ti kan pek cang. Hakha caah tiin Laiva dam a thlang ah tangka billion 4 hrawng tiin kan dil ṭhan. A dih zong kan dih cang asinain ṭhal caan ah ti a reu kho cucaah Falam ca lawng ah a ngah lai ti a si. Cun Laiva ti laknak ding ah a tlawm bik man 25 hrawng Hakha he aa hlat fawn. Mah nakin cun kokek in ti a chuahnak Nawidam hi tuah usulaw hmunthar samhmi Kohkun le Hakha khualei kar ah a si lai. Cun dinti a koh hi eka thong ah tluk hrawng a si fawn. Atu Laiva dam a koh hi eka 1008 hrawng a si i a let in pali panga hrawng in a kau ding a si. Electric le dam a tuahtu kan si caah Hi dam hi dil ding a si ko, kan lung a tling. Asinain hmunhma a ngeitu hna nih an duhlonak an langhter ve. A cheukhat zong nih dam hi tuah ding a si lo an ti ve. Asinain a kauh tuk ding a si caah khua zong a dawhter lai, nuamhnak le tlonlennak zong ah a ṭha lai tiah Minister Pu Su Ṭhen nih a chim. Ti hi a hnawm lai ti ding a si lo, thianternak seh a um ko i thianter khawh a si. Singapore ram bantuk in muici a um lonak hmanh ah tithiang an chuahter ko. Hi dam hi kan dil ahcun Hakha caah ti lei kap thinphan ding a um ti lo. Ti zong dinti a um, hmanmi a um, thingkung toih ding a um, duhpaoh in tuah khawh a si. Dinti caah a si ahcun kan thianter ko lai. Cucaah tampi a ṭhahnem lai. Hi ruangah Nawidam hi kan tuah duhnak a si. Media zong nih nan theih dih bantukin duhlonak a langhtermi hna nih pupa ram a si an ti. A hmaan ko asinain kanmah zong rian kan tuah ning in a miak a chuakmi thil a si caah kan tuahmi a si ko. Hi kong hi Chin ramkulh cozah zong nih kan ceih. Hluttaw zong ah kan chim. Vawlei ngeitu he zong kan i ceih cuahmah. Atu tiang ah billion 2 hrawng kan ngei cang. A dihlak ah billion 10 hrawng a dih ding a si. Billion 2 in kan thawk hmasa lai i a ra laimi tangka kum ah Pyithawngsuh cozah sin ah kan hal lai i kum hnih chung hrawng ah dih khawh ding in a si. Hi dam tuahnak hi ti lei harnak in kan i khamh khawhnak lawng si loin a pawngkam thingram zong an hninghno lai. Hakha khua a dawhtertu a si lai. Yangkung khualai zong ah Kandoci zong a um ko. Zeitluk in dah a dawhter. Nawidam hi Hakha khualei ah a cang te lai i Hakha a min ṭhantertu zong a si te lai. Ṭhatnak zong tampi a chuahpi lai tiah a chim chap. Tanghra caminpuai result August ni 9 zinglei suimilam 12 le cheu ah an thanh lai. Thonghnih kum 20 kum tanghra caminpuai result cu thonghnih kum 20 August ni 9 zinglei suimilam 12 le cheu in ramkomh fimcawnnak zung website a simi www.moe.gov.mm le www.myanmarexam.org ah an thanh lai i a thanh ni ah aa fiang lomi hna nih hal khawhnak ding caah call center hmun sarih ah hon a si lai tiah ramkomh fimcawnnak zung nih August ni 4 ah cathanh a chuah. Tanghra result hi tukum cu kum dang bantukin sianginn kip le cacheknak kip ah tarpiak si loin COVID-19 runvennak caah online in an tar lai tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Chin ramkulh fimcawnnak zung lutlai Pu Biko Du nih COVID-19 nih an kan phak lio a si caah tanghra result hi kum dang bantukin sianginn ah tar a si ti lai lo tiah ramkomh fimcawnnak zung nih a thanh. A kut na kua zinglei suimilam 12 le cheu ah ramkomh fimcawnnak zung website in zoh khawh a si lai tiah The Hakha Post ah a chim. Internet line a ngah lonak khuate lei caah tiin Myanmar Radio le Skynet Education channel pawl in thanh a si ve lai tiah cathanh an chuahmi ah aa tel. Result an tarmi kong he pehtlai in aa fiang lomi hna nih call center phone number 067 340 7821, 067 340 7811, 067 340 7691, 067 407 686, 067 340 7819, 01 653 509, 067 343 0169 pawl ah phone in pehtlaih khawh a si. Chin ramkulh chungah tanghra caminpuai phi ding in minung 14,177 nih min an pe nain minung 12,333 lawng nih an phit. A phimi minung 12,333 chungah a dih tiang phi loin a baumi minung 1,844 an si tiah kan theih. AA le Myanmar ralkap kahdohnak a chuahnak hmun a tam deuh cu mei tar khawh a si lo. AA le Myanmar ralkap kahdohnak a chuahnak hmun Rakhine ramkulh peng cheukhat le Chin ramkulh Palawa peng khuate cheukhat ahcun mei tar khawh a si rih lo tiah ṭuanvo ngeitu sin in kan theih. Hi kong he pehtlai in Chin ramkulh Election Commission zung Deputy Director U Lin Jo nih a vikhatnak mee thla khotu cazin tar hi July thla 25 in August ni 7 tiang ni 14 chung tar khawhnak ding ah Palawa peng ah hin khuate 102 chungah khuate 32 lawng ah mee cazin kan tar khawh. A tangmi 70 cu peng thimnak zung ah tarpiak an si tiah media he tonbiaruahnak hmun ah a chim. Atu bantukin harnak a tampi ko nain Palawa peng ah thimnak hi a si khawh chung in tuah an timh tiah kan theih. Hi kong ah Palawa peng party kip in aa zuam ding palai hna nih mei cazin check khawh a si lo ahcun Palawa peng in thimnak a lut ding party caah a poi ngai tiah RFA ah a chim. CNLD party a si zongah a dang thim dingmi party zong a sung ngai. Me an kan pek ding minung nih me peknak nawl an ngeih lo ahcun a sung tukmi a si tiah CNLD party in Palawa peng ah palai aa cuh dingmi Pu Cung Ying nih RFA ah a chim. Kan min aa tel lo ahcun tahchunhnak ah PKP party chungtel min aa tel lo ahcun PKP party caah a sung tuk. CNLD party chungtel an min aa tel lo zongah party chungtel hna nih mee peknak caanṭha an sung ko tiah Palawa peng USDP party in thimnak ah aa zuam ding Salai Khuai Zan nih a chim. Kahdohnak ruangah Palawa peng in ralzaam minung 80,000 leng an um i cu chungah mee a pe khotu minung 30,000 hrawng an um. Palawa peng chung dihlak ah mee a pe khotu minung 63,000 leng an um tiah kan theih. Rakhine ramkulh chaklei peng zongah mee cazin tar khawh lonak hmun a tampi tiah kan theih. Hakha ah mecazin an palhmi ramh ṭhan ding August 5 tiang minung 350 leng an si cang. Thonghnih kum 20 kum Myanmar ram thimnak caah Hakha khuachung i mecazin an tarmi ramh piak ṭhan ding in hal ṭhantu hi August 5 tiang ah minung 359 an si cang tiah Hakha Peng Election Commission Secretary Saya Thawng Za Sang sin in kan theih. Ramh piak ṭhan ding in a rak haltu hna hi a tam deuh cu nulepa min aa palhmi NRC a hmaan lomi le min aa palh deuhmi lawngte an si tiah kan theih. Saya Thawng Za Sang nih nihin tiangah min aa palhmi le nulepa min aa palh tiah remh ṭhan ding in zung ah a rak ra ṭhanmi hi August 5 tiangah minung 359 an si cang. Cun hi aa palhmi hna zong hi anmah an chungkhar pakhatkhat nih ramhpiak form fosi kan timh an lak lai i anmah duhning in ramhpiak an si lai. Aa palhmi pawl zong hi atu me cazin an tarmi an i a dih tikah kan ramhpiak colh hna lai tiah The Hakha Post ah a chim. Hakha peng chungah me a pe khomi cazin an tar ning ahcun minung 39,696 an si. Hi chungah me cazin a rak zohmi hi nikhat ah minung 70 in 100 karlak nih an rak zoh tawn tiah Saya Thawng Za Sang nih a chim chap. Cun Chin ramkulh Election Commission lutlai Pu Uk Nawl nih Chin ramkulh chungah ram ṭhan ding in min aa pemi hi an tam ngaingai cang. A kot na sarih hnu khin a zapi ram awk a chuak dih lai. Hi aa palhmi chungah hin a min ṭial ning cafang aa palhmi zong tampi an um tiah The Hakha Post ah a chim. Thawngni kum 20 kum Myanmar ram thimnak ah Hakha peng caah mezung 88 an hon tiah kan theih. Lebanon ram thil puakmi ruangah minung tampi an thi. Lebanon ram Beirut ah thilri an chiahnak a puak i a tlawm bik minung 27 an thi i minung 2500 leng hma an tuar tiah zaanglek zung lei minister nih an chim. Tilawng dinhnak hmun ah a puak i zeiruang ah dah a puak ti cu an thei rih lo. Sii-inn ah hma a tuarmi zong an tam i inn tampi zong a rawk. Thazaang ṭhawng ngaimi a puak khomi thilri chiahnak hmun in a puakmi a si tiah Lebanon ram chung runvennak lutlai pakhat nih a chim. Lebanon ram i rampi thawngpang chim le relnak pakhat nih mah ti a puah hlan deuh ah tilawng dinhnak hmun ah an chiahmi a puak khomi thilri chiahnak hmun pakhat ah mei a kaang ta hmasa tiah a chim. UK ram cozah zong nih bawmhnak pek a timh i French cozah zong nih bawmhnak pek aa timh ve tiah BBC nih a langhter. China ka si. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. A bik ah mask kan i ṭet hlan ah hin in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. E mask kan i ṭet tiin khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Hi, Starlight Music in nan kut kan in tlaih hna. Keimah ka min cu Katie ka si. Keimah ka min cu Mang Hei Tial ka si. Starlight Music Training and Ministry kong theihternak kan rak ngei lai. Starlight Music Training cu thonghnih kum 13 kum May thla in rak dirhmi a si i a dirhtu le music a chimtu cu Saya Mang Lian Chawn a si. Starlight Music Training nih aa tinhmi le a chunmang cu Lai miphun nih music tum lei ah siseh, hlasak thiamnak lei ah siseh, Khrihfabu chungah hlahruai thiam le solfa thiam tampi sersiam hi a si. Starlight Music Training ah thonghnih kum 13 in atu tiang music a cawngmi minung 1500 leng an si i cu chung cun Khrihfabu lei ah hlahruainak in siseh, music tumnak in siseh minung tampi an chuak cang. Thonghnih pakul thawk in Starlight Music Training cu a ṭhancho chinchin nakhnga le a ṭhat chinchin nakhnga music cawnpiaktu saya minung pathum auhchap an si i cu hna cu music school ah cawnnak ṭhate a ngei i music certificate a ngeimi hna an si. Vocal, violin, solfa le music theory pawl a chimtu cu Saya Mang Lian Chawn a si. Keyboard le piano a chimtu cu Saya Mang Lian Chawn le Saya Joseph Thang an si. Guitar a chimtu cu Saya Joseph a si i drum a chimtu cu Saya Thawng Nawl a si. Starlight Music Training ah thlaruk chung tlamtling tein a kaimi cu certificate pek an si lai i music phunthum duhmi thim in chimh an si lai. Cawnnak thilri mah tein i ken a hau lai lo, tlamtling tein chiahpiak a si. Starlight Music Training ah na rak cawn khawh lo zongah ringawn thilri na ngeih ahcun na inn ah rak chimh khawh a si. Starlight Music ah a cawngmi paoh nikhat zan, nithum zan le ninga zan ah solfa free in chimchih a si i cawn a zuammi paoh cawn khawh a si. Cawnnak hmun cu Hakha khua Dawrthar sang Lansung chak ah a si. Sound system bunhpiak le sound hman ningcang lei ah auh khawh le tinṭan sawm khawh kan si. Starlight Music Instrument dawr zong tuah chih a si. Keyboard, guitar, drum, speaker le a dang music thilri dangdang zong tlamtling tein kan zuar. A hmun cu Buchoh lam, Cherry lam ṭhen COTR biakinn a hmai ah a si. Pehtlaihnak Siamang Lian Chawn 09 258 036 950 Sir Joseph Thang 09 662 863 99 Slide. Facebook page Starlight Music Ministry and Training Center page zong in pehtlaih khawh kan si lai. Music thiam duhmi paoh Starlight Music ah rak ra ve u tiah kan in sawm hna. Kan i lawm. Fale cawnpiak ning phun nga ka rak chim lai. Fale cawnpiak ning cu phun tampi a ummi lakah Harvard psychologic pawl nih an langhtermi fale cawnpiak ning phun nga te kan in hrawmh hna. Pakhatnak, midang bawmh a ṭhatnak kha cawnpiak hna. Pakhat le pakhat upatnak he dawtnak he kan in bawmh khawh ahcun vawleipi hi nun a nuammi hmun a si ko. Cucaah na fale nih midang bawmh ding caan an ngeih si cun thazaang pe hna law tuahter ko hna. Cun na fale kha khat le khat upatnak, i ruannak le dinfelnak kha cawnpiak lengmang hna. Pahnihnak, na fale kha na dawtnak hna le an cung i nai lawmhnak kha langhter i zuam. Na fale cungah an ngakchiat tein na dawtnak hna langhter khawh i zuam. Cun thilṭha an tuah tikah an cungah lawmhbia chim i zuam. An ngakchiat tein na dawtnak an theih ahcun na cawnpiak hna tik zongah na bia an ngaih khawhpiak lai, a cohlan khawh lai. Pathumnak, na fale kha an lungduhnak an theih khawhnak ding caah bawmh khawh i zuam. A lungduhnak aa theimi minung cu midang he an i pehtlaihnak ah a ṭha deuhmi pehtlaihnak an ser khawh deuh. Midang pakhat lungthin kal, lungduhnak hngalhthiamnak an ngeih khawh si cun aa dawhmi pawngkam an ser khawh lai. Palinak, na fale kha mi zawnruahnak a biapitnak kha cawnpiak hna. Fale kha an ruahnak ngaihpiak an hauh bantukin midang ruahnak zong kha an ngaihpiak khawh nakhnga cawnpiak hna. A biapi khun in midang he ruahnak aa dang tikah cohlan khawhnak le ruahpiak khawhnak an ngeih nakhnga thazaang pe hna. Tahchunhnak ah, nan pawngkam ah maw asiloah thawngpang news an ṭialmi chungin Harnak a tongmi hna nan hmuh hna tikah na fale kha zeitindah nan ruah i zeitindah kan bawmh khawh hna lai ti bantukin hal hna. Na hal dih hnuah anmah nih an tuah khawh dingmi a um si cun an tuah khawh nakhnga lam kha bawm khawh i zuam. Panganak, nangmah lila nih tuahsernak in cawnpiak hna. Na fale nih na bia an ngaih khawhnak ding ahcun nangmah lila nih na bia chimmi kha a tak in na langhter a hau. Midang kha zeitindah na pehtlaih hna, zeitindah na chawnhbiak hna timi nih na fale cawnpiaknak caah tampi bia a chim. Nulepa hna fale cu Pathian laksawng an si caah a ṭha bik in ṭhanter hna u sih. Zapi aw ka rak chim lai. Minister Pu Sui Thio kong ah thawng dik lomi lehnak. Chin ramkulh lamsul lei Minister Pu Sui Thio hi upat le hmaizah tlak bak a si. Atu lio online chungah Hakha khuathar in Pi Thla Iang nih Minister Pu Sui Thio nih eihmuarnak a ngei tiin Global Chin Media nih bia an halmi ah biadik lo a chimmi le an ṭialmi hi thil ṭhalo taktakmi a si. Hi kong he pehtlai in Hallelujah Company a ngeitu keimah Pu Bawi Lian Hup nih Minister Pu Sui Thio hi tangka fangkhat hmanh ka pe bal lo. Cucaah online chung i a langmi thawng dik lo hi mizapi hlennak a si tiah mizapi kan theihter hna. Nawi tidil kong ka rak chim lai. Atu lio kan cozah nih Nawi tidil kan ser lai tiah timhtuahnak an ngei ti kan theih. Hi thil hi hlan-do ah Pu Ni Kung nih tidil kan ser lai tiah timhtuahnak a rak ngei i thiamsang pawl a ratpi hna i an zoh cang. Cu lio i tidil muisam an hmuhsakmi te hna cu a ṭha tuk i zoh zong aa dawh ngai. Atu ah hi Nawi tidil kong kan cozah hruainak in tuah ṭhan an tim. Thil ṭha thil lianpi an ruah an khanmi a si ko nain a santlaihnak, a ṭhathnemnak le hi thil nih a hrawh hnga dingmi thil kong hi ruat ve a hau. Nawi ti hna ka zoh ahcun fur leisempawng lungṭhava le cawbukpi va phanh hlan ṭhala a khomi lutehor phun aa fonhmi ti hna an si caah ṭhal ah ti hna an kho lai. Cu pinah fur ah hnawmthur le hnawm an hlonhnak hang le thurhnawm aa khonnak a si ko lai. Cucaah ṭhal ah hman khawhmi ti a si lai lo. Cu pinah ti khi ruahnak tluk in i dil kho sehlaw khi tluk aa dawhmi khawleih le Kohtikun tlang vialte zong khi a caan a sau hnu ahcun a rawk khomi an si. 2015 lio kum ah ralkap tili palek zung pawng i a rak ummi tidil hmete hmanh nih Hakha khuachung, Hakha khuahlun vialte a rak hrawh dih kha. Hakha khua himnak ding caah khuachung i an rak lak cawhmi ngakhor vialte zong hrawhter dih an si. Ti ai din lo nakhnga ti ai dil khawhnak hmun paohpaoh ti luannak kan ser i a cheu cu cawlei kan chilh dihmi cu theih ciomi a si ko. Atu cu cozah bawmhnak thawngin Hakha khuachung ti lu luannak tampi ṭha tein an kan serpiak cang i kan i lawm ko. Cucaah Nawi tidil tuah kan timi hi cu keimah ka ruahnak ahcun kan i timh i kan ṭuan lo ah a ṭha tiah ruahnak kan pek duh hna. Hakha cu Chinram khualipi a si bantukin Chin cozah nih lam zong an kan tuahpiak, a ṭha ngai cang kan ti. Zalam hlurpi le sangriat chungah sang sarih cu an ṭha pah nain kannih dawrhlun kuattit sang hi cu Hakha khuachung zong a lo lo. Khuate lei lam hmanh a tluk ti lo. Kum 2012 hrawng khuabawi hlun lio ah lam kan kauh lai, na hangbo hi hrawh dih a hau lai a ka ti. Lam kauh cu pei kan duh cu ka ti i kan hrawh dih. Siseh, a zei lam kauh bia cu um loin an dai diam ko. Hakha khua sang pakhat kan si ve ṭung i hi tluk lamchia rih hi cu cozah a tlai liomi nih hin an kan thleidan deuh hna khi a lo. Kan lung a ṭha lo ngai ko. An ṭuan caan nih le a dih pah cang fawn. Tukum 2020 kum May thla chungah kan lam pe 1000 hrawng ah pe 100 cu lamchak lung an rualmi cu ruat ve ko hmanh u. Kan minister pawl nih hin pakhat tal nih kan sang Hakha dawrhlun kuattit hi nan kan hmuhpiak bal hnga maw? Sangthar zong kan si lo, sanghlunpi kan si ko. Inn le innkar lam zong a si fawn lo. Biakilh zapi aw hi The Hakha Post dirhmun a si lo, catialtu dirhmun a si. Catialtu he aa pehtlaimi a si. Cun a si khawh chung tein inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang tein i ṭawl ṭhan ding. Cusias tu ah kan leng hna lai. Cusias tu umnak hmun cu Bucho lam BTS dawrtang ah a ummi a si. Cusias tu ah zei bantuk thil pawl dah cawk khawh an ngah timi cu zohṭi hna usih. Seh thilri. Rawlchuannak puangu a phunphun. ti rawnnak, Sathla chuahnak zong a phuntling in an zuar. Case. Thil toihnak. TV, TV chiahnak cabuai le thil chiahnak a phunphun. Pawzaw. Zuhut a nganmi he a hmemi he hrutuknak zong a phuntling in an zuar. Buthai. Namte. Namte chiahnak. Miti, cutin ah thilri a dangdang zong tampi a um rih. Cusia store ah nan va kal len khi si ahcun hmun ka dang ah kal hau ti loin kan dawr ah thilri tampi a um. Cusia store nan rak kal len ning a si ahcun Pu Cholon BTS dawr tang ah a ummi a si. Pehtlaihnak 070 21267 ah pehtlaih khawh kan si. Pehtlaihnak 070 21267 ah pehtlaih khawh kan si. Thawhnih kum 20 election. Atu lio vokpul an tam lio ah a sau hoi hna cu a hnek cun kan hnek. A thimi a si ko lai ka zum lo. A thimi cu a si bak ko. Ka pa nih tuzing ah hreitlung bak in a cal ah a ṭhuat a thi. A tantak mi kan nih pawl nih kan i vei hna mi a si. Pa Chup coronavirus hi cu ka hua tuk eh. Nungak len zong ngamh a si ti lo phui. Caan a vak mi zong ka thlauh khawh hna. A kut aa ṭawl bal lo mi zong ka ṭawlter khawh hna san ka tlai ngai si. Ralrin le nawlngaih ahcun ṭih awk a um lo eh. Nan hmai na hu i muichia pipi zong mu dawh tlawng nan thlawng kho hei ti chap hna. Ra hlah ra hlah ngakchia nih tongh phung a si lo. An i zawtmi a lawh ṭung. A lu lei i a ṭhut peng ahcun meihol ah an i cang dih te lai eh. Meihol i an can dih ahcun mah pa ruang khin si lai. Pa Chup zei khua ko dah na ruah i cuti ko cun na ngaih a chiat. Lai tuanbia i pa lo kha hi bantuk pale ni ah hin zeitluk ko khin dah a hei tuar hnga ee. Pale ni i ṭihzah upat pek awk kan ngeih hna hi zeitluk khin dah thluachuah ngan a si. COVID-19 rap. Nawlngaih ralrin. Ralrin nawlngaih. Social distancing. Phungbuar loin Hakha ah lu kan meh khawh. San paih di, san le paih ti. The Hakha Post Muiṭawn, kumkhat ca. Lockdown. Khi coronavirus nih a pah khawh lomi cu. Ralrin le nawlngaih. Hnar le hmur a huhnak ding ah mask pakhat cio a laka si loin a lak in kan phawt. Bangai lo ramvai pawl sinin virus rungrul kan i lak sual nakhnga lo. Kan van a chia khun e, kan hmur le kan ka aa hlat tuk e. Social distancing na ka ngamh ko e, hngawng oih ah maw na ka rel? The Hakha Post Muiṭawn, Pa Chup nan sang i a thimi cu aho, zei zawtnak dah a si a kum tah? COVID-19 cu chim lo, COVID thonghra zong ka ṭih lo tiah a aumi, chimh he he a ngai lomi pa hrutvit kum 19, innchung lawng ah i erh, a herhnak taktak lawng i chuah, hmai hei i huh, a fawi tuk e a hruh bia. A hnarkua in luh a fawi lai khih. A kan dawp chih lai cuh. Covid upadi sura nga dawh a soya a phoi a ṭam ham hau ta, ma cho cha ne ho lulu a mia pi tu a ṭat le. COVID-19 David L20. Nawlngeihnak nawlngeihnak. Nawlngeihnak ralrinnak mi ca i peknak lai nin dawh. Da ka post mi ton. Covid Covid ni sa ka David la Victor la pio na cha ta soi nga tabo matu bu. Covid saku. Pa chup ya kan ram ah hin lockdown an ti ve cang hna lo e. Ai virus du cu pei lung sau te cu an hngah cu ka dua khottial pipi he an don lai an kan nawn dih te lai cu. An rawl ṭamnak tal in liam tuah hna ning kaw. San pei di, san le pei di. Coronavirus hi ka ṭih ve lo eh, pa chup. Nanmah bantuk hi dakaw a karhtertu ṭihnung cu nan si cu. Hrut ruat that. Coronavirus hi Chinram ah cun a phan tuk rih rua lo mu. Phan zong salong hngalh lo. A thli in an rak ei dih hoi zong a si kho. Arfang ven pah, hrik zoh pah, mi kong ceih pah. The Hakha Post Muiṭawn, Nawl na ngeih i innchung te ah naa erh ko ahcun coronavirus hi ṭih ding a um lo eh. Amah belte, mibupi lakah cun mask hman le kutṭawl philh lo ding ti chep hen. Ziah na rak kir ṭhan? Nawl an ngai tuk cang i a ti ti khawh an si ti lo eh. Lung a len ko zongah mah cu len lo ding. Dik bak. A lam a um ti lo. Hika tal hin bawh hna ning ku. Nemam. The Hakha Post cu 2012 January 14 Hakha khua ah hrambunh in dirhmi a si. Catlap in nifatin 1500 leng kan chuah pinah website, YouTube le Facebook page in nifatin thawng a thanhtu tualchung media kan si. The Hakha Post ah rak kan leng ve. YouTube ah Hakha Post tiin kawl law cun subscribe na rak tuah rih lo a si ahcun subscribe rak kan tuah piak ve. Cun The Hakha Post page hi like le follow na rak tuah rih lo a si ahcun like follow rak tuah law cun sifat rak tuah ve. Thawngpang thar kan ṭialmi le Hakhanet in thawng kan chimmi kan thanhmi paoh fawi tein na rak rel na rak zoh khawh peng lai. The Hakha Post na kan len caah kan i lawm. Tutan Hakhanet kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlawn sung ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run in te kha hmun ko cheu lai khuazung mual rawn le ka dawt he len.